Aqkaq sugos, Aqkaq pawqkuiq, Aqkaq khavbae, Aqkaq gar. Yagaq mae saqlaq khoer maqnae. Ngaeq-awq mae. Ngaeq nya maeq nyir. Lawr lawr. Heugar รายงาน lar deuq yabi ngaeq-a ma. Maqnya maqsiq. Kaloq geq-ir ngae beu ngaeq nya jeq ngae. Tsawrmyanr lawr. Smr nav keuv shaq maqtser-eu. Gaqlar mae nyir paw. Awq de, yawqghaq navluf ngaeq-eu deuq-aq ngaeq dzeur, ศึกษา deuq dzaw deuq-aq dzaw dzeur nga nae, aqduimaf lawr yawqha yawqha bi dzaw geuf-awr nae-euq. Nar nyir paw-aq, yawqgar yawq-ir nar beu ngaq ha saqlaq deuq-aq maeq taef maeq maeq cae nya lawr. Nyir paw jawr-a ngaq ha saqlaq deuq jir nawmaf maeq gar ya narhaq-a nga. De, hawjeq lawr, คำถาม, aqheu, aqyawf kawv aqyawf teu beugar, คำถาม teu dur le nga laer-a lawr. Aqyawf kawv aqyawf beugar baqda mirnae aqduimaf-anr maeqlar-eu ngaeqlar-eu khoer, jabyaq lar-eu khoer maqdur ler yar. Nar teumirnae iqnan oeq kawv de, tiqgmq lafkhoer ngaq naqli ngaq peu nar lof ler mae-aq maqlof ler-a laq? Naqli ngaq peu maqlof ler-a lawr. Ler-awq de ngaeq-awq nawq-ha arjeq lawr. Myanr dzaeqdzaeq-eu naqli 8 peu nae 10 peu de. Heu-aq myanr dzaeqdzaeq geufma de 8 peu nae 10 peu. Nar teu lafkhoer ngaeq ngaeq jir nya nar muiq ngar nae aqduimaf. Nar กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 laer nga lawr. Nymr paw jawr-aq ตัวแทนของกลุ่มที่ 1 de, ตัวแทนกลุ่มที่ 1 lardov de lafkhoer taer nae-a. Lardov nar beu, tsawrmyanr aqjeq laer kur le laer ya aer nga lawr. Ngamaf-euq กลุ่ม lafkhoer Jarlif ardeuv deuv za-euq aqgeu jeq laer ngaeq-a laer ma. Jarlif ardeuv ya guinaeq-a de. Guinaeq lar-eu tiq ghaq jawr nar guinaeq lar-awq lawr. Jeq baqda mirnae-a nar, yawqgmq myawq maqsiq nya. Jarlif ardeuv deuv-eu jeq ngaeqkeuv-a laer yawqgmq myawq maqsiq nya mirnae, yawqha gmq myawq-a siqnya mirnae yawqha aqtir guinaeq-awr nar คำถาม heu lawr. Jeq คำถาม lardov lafkhawf taev dzeur mae. Lafkhawf tiqpov taev gar par dawq jeq nga siq. แนะนำตัวด้วย Ngar nar Aqkaq pawnar Bursaw laer kur ma lawq-iq, Taiq pawnar Kawr laer kur ma lawq ชื่อเล่น ชื่อจริง Aqkaq pawnar Bursaw laer kur ma lawq. วราพร Bawrcaeq-a lawq-iq, Bawrcaeq. Bawrcaeq-a lawq-iq. Nar, หัวข้อที่ 1-a lawq-iq, น้ำพระทัยของพระเจ้า laer lawq-iq, nar. Jarlif, maqdav-anr taq mir-a nya bo saqlaq. Aqnyir Jarlif gui ma lawq-iq. Ngaq nae nawmaf gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr, garkawv kawv taq-eu jeq-anr, ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr ngar, nawmaf-anr maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq par ya-eu maqaer, arnan aryamq maqkeuv le-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-eu, ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma. Aqhmq kawr-eu nar lawr-eq. Miqyaer aqdui ha-anr maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef dzaqlarni aqyawf siqluf mae arlawr-eq. ข้อ 2 nar, อะไรเป็นอุปสรรคต่อไป ถึงน้ำพระทัยพระเจ้า Maqor coer-eu, nuima maqif-eu, maqdawq coer-eu laer nga lawq. Nar ข้อ 3 เราจะก้าวผ่านอุปสรรคนี้อย่างไร Miqyaer arnan, Miqyaer anaeq-awr Miqyaer ghoe-awq. Nar ข้อ 4 จะให้คำแนะนำหนุนใจคนอื่นอย่างไร laer nga lawq. Miqyaer anaeq-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf-awq. Heu nar, aqdui ha yawqha yawqha Jarlif dzaw gar dur mir-a laq? Yawqha yawqha Jarlif dzaw nar, yawqha nae za-eu jeq heulof-aer pyeuf mae lawr. Yeqlaqmir garkawv aryamq lafkhoer nar aqjeq pyeufluf nga laer ngeur nar, yawqkhanq yawqmir yaw-eu tsawrhaq deuq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq bae guirdeuv deuv dzaqlar-eu laer bymq gha luf nga. Nar teu baqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar nuima suqsaq luf nga lawr. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer huiq-eu manr ngaq ha maqpar uvlanr-a lor laer lawr. Aerkhawf Miqyaer nae aqyawfmaf-anr panmaeq naeq nga, Miqyaer aqyawf jeq navluf-anr siqnya ma laer. Miqyaer-euq แผนการ Miqyaer-euq bawqtov tov nar, bi shaq-aer gharduq maqngeur, bi sarlar gharduq le laer nga lawr. Teu baqda mirnae, Kalizaq bipyeuf lar teu bi shaq gharduq-a laq? Ghovshaw deuq lawr, Kalizaq bipyeuf lar teu bi shaq gharduq maqngeur, Miqyaer-aq bi sar-eu gharduq. Teumirnae aqduimaf nuitaeq nuior or-eu lafkhoer dzanqtaeq-awr nae yadaef lar naeq mae. Nar, aqdui haq arsaef taef-aer maqya haw ngar nae, aqdui haq zir lafkhoer-aq shaq nga laer-aq, aqduimaf zaq maqshaq ni-awq pyeuf-ar nya. Tiqnan saer tiqnan muiqdav lar berdav lar teu Miqyaer guiqlanq bif mirnae lawr. Uqshoe yawqha nae aerlof-aer dzanqtaeq or taeq-aer nae jir, dzanqtaeq or taeq-aer khoer-aq, aqdui haq saef taef-aer dzanqtaeq maqngar lawr. Zaq saef-aer keuvni bi keuv-ir ni gharduq aqdui haq yawdzanqtaeq gar aer-eu dawq siqpyeuf nga. Nar aqduimaf caev coeqcoeq ngae beu, เส้นชัย maqcaev keuv nmr kaq byaer nar-awq lavma za mae-aq, maqza lawr. Teumirnae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq gar keuvler ni aqdui haq yawdzanqtaeq gar aer keuv nga nae. Teu nar กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง gar jawr-a, ที่สอง gar jawr-a. Uqduq tanqma-aer ma, ngaq coer ma nar, maqca laer kur-aer ma. Ngar nar กลุ่มที่สอง ตัวแทน lardov laer ma. Nar, Miqlaer laer kur ma-awr, ชื่อเล่น nar น้องโฟ laer kawv lawr bawjer nae, aqjeq ข้อพระคัมภีร์ guiqlar-iq, saqnya saqnya. ข้อพระคัมภีร์ของกลุ่มที่สองก็คือ 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐาน ทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลาย และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข สงบและมีสันติในทางพระเจ้า และเป็นที่นับถือ การกระทำเช่นนี้เป็นการดีและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง ครับ คำถามนะครับ คำถามข้อที่ 1 นะครับ น้ำพระทัยพระเจ้าในข้อนี้ ตอนนี้คืออะไรนะครับ คำตอบก็คือ พระเจ้าจะประสงค์ให้เราอธิษฐานเผื่อกษัตริย์และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้มีความสงบสุขในการดำเนินชีวิตนะครับ คำถามข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ อะไรเป็นอุปสรรคต่อการไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ คำตอบก็คือ การไม่รู้พระคัมภีร์ของพระเจ้า และการละเลยคำสอนของพระเจ้านะครับ ข้อที่ 2 3 นะครับ เราจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้อย่างไรนะครับ ด้วยการอธิษฐานวิงวอนพึ่งพาพระเจ้านะครับ แล้วก็คำถามข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ จะให้คำแนะนำหนุนใจคนอื่นอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ มาที่โบสถ์ มาเรียนรู้พระคัมภีร์ของพระเจ้า เพื่อจะได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตครับผม อาเมน Zawrma muiq mya lawr. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer nar, aqduimaf khoertav dzoeqdzaq uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq gharduq guiqlanq shar caw laer nga. Narhaq dawq, aqduimaf-euq navluf gharduq guiqlanq shar caw ma lor. Aqduimaf navjawr gharduq guiqlanq shar caw ma laq? Aqduimaf นายอำเภอ, aqduimaf กำนัน, aqduimaf พ่อหลวงบ้าน gharduq guiqlanq shar caw ma lor. Aqduimaf ผู้ช่วย deuq gharduq lawr. Aqnaeq heu aqduimaf nar tir pyeuf-a de. Lawqtawv tir taq-anr pyeuf-a. Tiqpov tiqnav beu, teudeuq-aq kirkov nga, teudeuq-aq corruption nga, jeq janr nae paq nga laer noeq-anr nga nae. อันนี้คือความรู้สึกที่เป็นอุปสรรค lawr. Aqdir armar nar Miqyaer minav taq-iq bar haer lawq tir taq-anr pyeuf-a. Nar kavmir-eu nar pov kawv. Teumirnae aqduimaf รายการ lafkhoer tiq yajanr taq nga nae, nar pov kawv gharduq nae guiqlanq shar shaw-a laer lawr. Heu gharduq maqnaq maqtsaev ni yawqnan yajanr ma de, yajanr nga de. Zawrma meuq mya. กลุ่มที่สาม lawr, 109 บทที่ 4 ข้อ 37 lafkhoer taef nae kar beu lawr. สาม ดีดี ไม่เป็นไร รวมกลุ่ม มีพลัง Ngaq tsawrmyanr lar burcaev laer kur ma le, arnyi ma ma lawr. Arnyi guq. Duqtanq ma yawqghaq nav heudeuq ngaq-euq tsawrmyanr nar aryeu laer kur-e. Naqsuqkov narkawv keuv nar, ngar lar ma. Ngar nar miqpuq laer kur-e awr. Arjeuq nar byandaef. Jarlif geu de. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 3 nae 7 keuvni. Miqyaer nuima tsaq mae, tsaq mae. Khoermirnae, khaqbif khaqseu, nawmaf yawqghaq navluf yawmuiq yawshawr hawr-eu yawzeu baw-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer yawqha yawmuiq-aer daefdzaq-awq. Miqyaer-anr maqsiq-eu lawrtsiq zaqdeuq deuq-aq, khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq yawkaq daefmawf-eu lof-aer daef-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer khaqdaef tsawrhaq tiq ghaq-ir, yawqha-euq aqyuif aqnyir nae cawq sharbaw taq-eu gar ghaq taq lavcoeq taqciv, nawmaf yawdaef, nawmaf yanr-anr de laer dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae, ngamaf nawmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq khoerlof-aer coeq-eu civ-eu tsawrhaq-anr janrkhof naeq taef-a. Janrkhof naeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, jawflaf ni ghae-eu maeqnan bidaef ghae-eu laer Miqyaer aqdui-anr kur-eu maqngeur-a. Yawmuiq yawshawr-eu maeqnan bidaef ghae-eu laer kur-eu mae. ข้อ 1 gar tawf ler ma lawr. น้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร Aernar, heukawr nar, ngaqha-eu nar, khaqdzerzaq-awr nae aqmiqzaq garkawv mirnae, khaqdzerzaq-awr miqzaq garkawv muiq-eu shawr-eu lafkhoer aqdui ha yadaef nga lawr. Muiq-eu shawr-eu jeq khoer tsawrhaq deuq yapyeuf nga. Yadaef yajawr lafkhoer khaqdzerzaq-awr nae miqzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq yawzeu bawbaw-aer, khoerlof-aer yadaef nga lawr-eq. Miqzaq khaqdzerzaq-anr baw yawzeu bawbaw-aer, Haqjir yaf ghawq miqyaq-eu dawq aernar ha narhaq yawzeu bawbaw-aer tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq lafkhoer yadaef nga lawr. Teu nar Miqyaer narhanr shir-eu nuima tsaq jeq pyeuf nga lawr-iq. Nar naqba nyiq, naqba nyiq nar, คำถาม nar, อะไรคืออุปสรรคต่อการไปถึงพระเจ้า laer nar, อุปสรรค nar jeq nga nar, haqjir yaf-awr nae miqyaq lafkhoer lawr-iq, aqcawq miqyaq maqaer, aqcawq haqjir yaf maqaer, yawjawf yawmuiq maqaer, haqmiq sheuqkhoeq maqaer tov-eu jeq nar, Miqyaer narhanr maqshir nga lawr. Aqjeq ha teujeq bae maqya mr nga. Aqjeq aernar, Miqyaer heudeuq bae byae nga lawr-iq. Teumirnae aqdui ha heudeuq bae maqya mr nga. ข้อที่สามนะ เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไร laer nga-awr, aqjox dzoer nae อุปสรรค aernar, hardeuq lawr Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq laer laq, maqtsaq jeq gar bae, aqjox dzoer nae aqdui ha irdzeur nya-eu lawr. Aqjeq nga aernar, aqdui ha lawr Aqda Miqyaer bae ghoe-awr nae lawr, nuinoeq nuima maqaer, aqdui ha-euq การกระทำ maqaer lawr, Aqda Miqyaer bae ghoe nar, hardeuq อุปสรรค gar bae le, caevdzeur nya mae-awr. Nar ข้อที่สี่ nar, เราจะให้คำแนะนำหนุนใจคนอื่นอย่างไร nar lawr. Aqyawf jeq maqjeq ja nae aqdui ha yamawr-eu taf nar lawr, ก็คือ aqcawq bae lawr, yawqha-euq nuima-anr maqaer, yawqha-euq ร่างกาย maqaer, ยังบังคับให้ตัวเอง บังคับให้ทุกคนรู้จักบังคับร่างกายตัวเอง lawr, ก็คือ yawqha บังคับ nae muiq-eu shawr-eu paw garma cannya ni lawr, hardeuq aqcawq miqyaq lafmur, aqcawq haqjir yaf lafmur bae maqlav banq maqlav muiq-ir ni-awr, heulof ให้คำหนุนใจ Tiq Tersaqlorni yawhuiq oeq yawnyir smr-anr nae shif lafkhoer nar, miqzaq dzerzaq garkawv-anr tafler nae lawr, miqzaq dzerzaq, tar, maqshaf dawrni ngaeq nar beu เพศสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา garkawv-anr tafler nga nae. Nar miqzaq dzerzaq nyiq dzer-eu yawkaq yawmuiq-ir maqdaef nar beu yawqghaq yawq naeq-aer jawr-ir nar, haqmiq sheu-eu laer kur nga-iq lawr, ผิดประเวณี laer ma. Nar teu mirnae, yawqghaq yawq naeq-aer maqya jawr-ir ni gharduq nyiq dzer-eu yawkaq yawmuiq-aer yajawr taf garkawv-anr tafler nae ngaeq nga. Garkawv kawv nar, aqcar smq shir maqmyanr tiqkhaeq nar jeq ครอบครัว garkawv-anr tafler nae maeq-aer tsov ma laer nga de. Aqduimaf yawmuiq-aer laeqhmq deur taq le lawr. Lafmiq-aer anq nar beu arcuiv tsur lar paq-aer puq bae lawr. Ya ir nga nae lawr, saqma nav gar lawr le. Aqgar dui gharduq lawr. Aqjox ghaq-aer nae nyiq dzer-eu yawkaq yawmuiq shawshawr daef-awr, ghoer-eu gaq lafkhoer daef-awr nae, aqcawq nae maqbanq maqmur gha ni aqjox-aer daef garkawv maeq ma laer aertaq nga le. Nar teu nar beu, yawjeq majeq-aer ngae, nyiq dzer-eu yawkaq yuf taf mawf jawr taf mawf taq, iqbax lor. Iqbax laq, iqbax maqngeur, เป็นเรื่องธรรมชาติ ความต้องการทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ lawr. ถ้าไม่ต้องการนี่แหละผิดธรรมชาติ Nar teu baqda mirnae, ความต้องการ teu javlar ngae jawr nyiq dzer-eu yawkaq yapuf pawq-iq ngar lawr le. Yawmuiq shawr yawqghaq yawq naeq-aer jawr nar beu iqbax nga nae, Miqyaer garkanr dov maqpan dzanr naeqlaf baqda mirnae lawr. Nar teu baqda mirnae, ngaq nae taq jawrlar laer miqzaq aernar-awq, khaqdzer-aq iqshaq-awr paq-aer nga khoer lawr. Ngaq nae taq banq lar laer khaqdzer-aq aernar jir ni ngar yawqghaq yawq naeq-aer jawr-aer nar miqzaq-awq shaqlar paq-aer beu jeq baqda mirnae nar, nyiq ghaq loq loq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae lawr. Nar teu tov maqbi dov-ar ni gharduq, Miqyaer-euq dawq Miqyaer nuima tsaq lafkhoer bijawr ni gharduq teujeq-aer maeqnaeq laf jeq pyeuf nga. Nar teu-aq yawduima-aer muiq mae de. Teu-aq กลุ่มที่สาม nymrpov arsaq saqler กลุ่มที่สี่ ฮีบรู บทที่ 13 ข้อ 20 ถึง 21 lafkhawf taef-aer nae hageuf ni kar-eur. Duqtanq ma ngaq tsawrmyanr nar gurduq laer kur-eu de yaqkaq-awr nae. Ngaq tsawrmyanr nar miqdeur laer de. Arjeuq nar nyiq ma. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 21 nae ngar gui ma de. Dawq ngaeqghae naeq-awr arsaq saq-eu dawq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawhuiq-eu yawbo-eu ghaq mae. Mqmaq maqbyav yarzir jif-eu dawq, dawqma sarjax aernaeq-eu laer, aqyawf-euq siq bidov le-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Nuisar bi of-eu Miqyaer, nuima yawqdzer navluf aqyawfmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awr, bibyan lar-awq laer, ngar aqyawf-anr guiqlanq sharluf ma. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf-euq maeqshi nuikhanr tiqshir aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Yeqsur Kali-anr mqmaq maqbyav yazir, yazir jaceuq kar-eu. คำถามนะเนาะ น้ำพระทัยของพระเจ้าในข้อนี้ตอนนี้คืออะไร คำตอบนะก่อนนี้เนาะ ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้อ 1 นี่ ข้อ 2 นะก่อนนี้ อะไรเป็นอุปสรรคต่อการไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็คือคำถาม คำตอบก็คือการไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้อ 3 เราจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้อย่างไร ก็คือ คำตอบนะ ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เจลอ ข้อ 4 จะให้คำแนะนำหนุนใจคนอื่นอย่างไร คำตอบก็คือพระองค์ของเราทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายโดยพระโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ และทรงให้เราเพียบพร้อมสิ่งดีทุกอย่าง เจลอ ดูธรรมะ Heumyav gmq lafkhoer-anr nae gmq tirsiq nar civ shaqdzaeq-eu gmq mae de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawf-euq sanqbof bof-eu garkawv-anr tafler nae lawr, aqyawf garkawv-anr tafler nae, civ ghovshaw lar khoer civ yawshaq laf. Aerkhawf ni aqjeq maqngar. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer aertaq nar, Yeqsur Kali pawnae taef-aer jeq aqduimaf yawmuiq jeq javlar nya-eu. Yeqsur Kali pawnae taef-aer aqdui yawmuiq jeq javlar nya-eu. Aqgeu jeq gharduq le ya nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw nyani yawmuiq jeq bi javlar laer nga. Teumirnae mirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr keuv nya aer-eu teu ngeur mae laq? Maqngeur-a de nawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr keuv nya aer teu maqngeur-a. Yeqsur Kali jawr nar mr keuv nya-eu jeq pyeuflar. Nar aqyawf-anr yahoe ngar nae aqyawf-anr ghaq yashar duq. Khoertaf nar yawmuiq jeq yawqjeq nav mr nyani Miqyaer aqduimaf bifnaeq-eu dzeur mae. Yawjeq majeq-aer ngae, aqduimaf nymr lafkhoer-anr uqpaf kawv jakuv jir taf nar, yawqha kav gaqseq nmr-eu gharduq-aq yawshaq mae-aq? Maqshaq lawr. Jakuv jir-eu baqda mirnae, maqjav kuv nar shaq mae-aq nar, maqjav kuv nar gaqseq nmr yawshaq tov dur mae. Yawmuiq jeq bimr nyani gharduq jakuv jir-eu mae. Aqgeu pawnae za nga nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Yeqsur za-euq baqda mirnae. Teumirnae, yawmuiq jeq maqmr nya nya laer aer deuq kawr kaer tov-a pyeuf ngar lawr deuq nar lawr. Yawdui jeq mr mawf baqda mirnae kawr kaer tov-a kawr-anr pyeuf daef ngar lawr. Teumirnae nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-anr jan zif-awr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daefdav kar beu laer kurcawq dawq pyeuf ma de. Nar tsawrbaef maeq laer ghae-eu aryamq jir-eu jeq nga lawr. Maqtsar bawlar dzeur nga de. Teubaqda mirnae, yawqjeq yawq narhaq-eu dawq laer jav ma lor. คำถาม laf laer jav mae laq? Maqkar cav deuq. Uqshawq jir taef lawr. Narhaq dawq maqjav nar nyiq jeq jav taef-a jer lawr. Maeq-eu ghaq maeq nya-awr dzaw deuq nya-eu baqda mirnae tiqjeq คำถาม maqjav jer lawr. Geur jeq nga-iq maqngeur nar, garkawv nyiq kawv pyeuf-aer nga. Maeq-eu ghaq tiqjeq maqsiq nya-eu baqda mirnae lawr, narhaq jir nae jeq laer narhaq paq maqsiq-a laer. Nawr nae ngar tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae gar nae zafkale ma de. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Mirshawq-anr nae ardanq bae-awr mqcif uqcif taw keuvlar ngae keuvni nawr sheuqghae bosav naeqlaf-eu, ngamaf dzaw sawr lafkhoer nawr guiqlanq jeq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae sheuqghae naeqlaf baqda mirnae nawq guiqlanq jaceuq ma. Heugar nishawq ngamaf yadzaw davlef-eu maqaer, nymrcif yamr yashar-eu jeq maqaer, guiqlanq shar taflar-eu jeq jav-eu maqaer, nawq bae anaeq ma. Yawqghaq navluf guiqlanq za, yawqghaq navluf guiqlanq saflar pawdzer beular taevni ghaq khavkhav-aer nawq-eu dawq dzawgar gaq-eu lafkhoer ngamaf huiqlar manrlar nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Gar Jarlif yadzaw lar-euq aryamq yadamq siqlar-euq pyurshuir ghaq dawqtawvluf yadamq lar yawqghaq nav khoertav guiqlanq dzanr tiqbyan tiqlof bi keuvle naeqlaf yawq. Nawq-anr nuima keuv-eu tsawrhaq deuq guiqlanq za, nawq-anr nuima keuv-eu tsawrhaq deuq nawr jawr nae guiqlanq bif nga laer, nawq-anr nuima maqkeuv-eu tsawrhaq deuq-anr bae siqler ni gharduq, ngamaf nawq-anr nuima keuv-eu tsawrhaq deuq khawf nae siqlar ni gharduq guiqlanq yawdzanr ngamaf khoertav tiqnan sar tiqnan dzeurlar ngae navmaqtser shaevdav naeqlaf yawq. Yawqghaq navluf nuisar of-awr yawqghaq navluf laqkhaq caer-awr yawqghaq navluf nawq-eu guiqlanq uqmov daefdav lef nyani guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof shaevdav naeqlaf yawq. Jeq nar khoertav Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer zaqgaq nae shar-euq ma. Aqmeq. Saqlar bae aryamq bifnaeq ma. Nyiq jeq gharduq de aqjox ghae lar laer aryamq bisiq bigaq. Aqshoe saqlaq aer-eu sanr yawqghaq navluf uqshawq jir-eu jeq ngar maeq-aq yawnya mirnae. Irboe mya laq? Yawcav mya laq? Yawcav mya. Ngar ghaq iqnan saqlaq nae-euq nawmaf-anr kavbar bif gar hawhaw-aer laqkhaq yawduir caer nya. Aqjeq mirnae nar yawqghaq navluf yawqha nae noeqluf-eu jeq, yawqha nae uqshawq-eu jeq, yawqha dawrdawr ngaeqdov laf gar yamawr-eu baqdanae lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nar, aqnymr aryaq nar naq-anr nae arnuv uqcif naqliq siq mawr teu ngae tiqpov par-anr lar ma, ghoeq mawr keuvni. Aqjeq mirnae nar aqdui ha laeqhmq taq-euq aryamq heu maqbi smq-anr paq lawr. Teumirnae naqliq nyiq mawr-eu aryamq uqcif paw lawr. Siq mawr teu ngae larkeuv nae lawr. Heugar nae uqdov-aer nar khawfni aqmyan yawqha-eu gar aqjeq mr paq nga laer mr-awr nae, mr nae arnuv cif naqliq siq mawr byan nar, daqcur kov ma nga, daqcur kov nar laeqhmq nae yawqghaq navluf lar de. Lar nae, tsawrmawq mawq-ir deuq-aq maqpar ghae nya lar nae pyeuf-or. Teumirnae nar arnuv cif par jawr-aq nar aqkar shawq khawf tiqnan par jawr siq. Naqliq smq mawr keuvni, aqkar shawq lawr, aqkar shawq naqliq smq mawr keuvni, danqbae lawr naqliq smq mawr keuvni par jawr-awr nae, heugar nae nar ghawqnaq naq ma. Nar nyiq shawq tiqnan jawr nar kar nar maeqhu paw guiqlanq maqhuiq nar, aqgeu ngae yajawr maqsiq. Teumirnae aqnymr aryamq jav ngae aqnymr aqdui ha jawrgar pawv laer oekeuv daq ngae, yawqghaq navluf khawf doer maqdoer ni nuima laeqhmq taq-awr nae, yawqghaq navluf bi narhaq mawf mya, bi jawr mawf mya lawr. Yawqghaq navluf aqsur-anr muiq nga aernar, nawq-anr ngaq-anr muiq mae. Nawq-anr ngaq-anr muiq mae. Teumirnae Miqyaer-euq paw bisiq nya-ni, Miqyaer paw bi ghoflar nyani, aqduimaf jawrgar shaqshaq yawzanq-aer mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq le-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae yawqha gardeuq byaerdzae nae oe-euq ghae nga lor. Yawqha mrmyawf deuq byaerdzae nae oe-euq ghae nga. Teumirnae aryamq maqbi smq-ir ghaqduq lawr arnuv cif aqsur aer-anr ngae sanr-aer, aryamq tsaq ngae laeqhmq dan nae lawr, liqlav liqlar maqjawr ni, kawrkawr ma-aer, teumirnae yawkawr kawr ma-aer aryamq tsaq ngae pawv pawv-eu larkeuv nae maqngeur nar aryamq smq-eu aryamq-anr dawq nar, naqliq siq mawr aer-eu yaef mawr larkeuv nar-aq maqya jawr bu. Naqliq ghoeq mawr keuv taef mir lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu de, iqnan heumyav lafkhoer naq ma. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.